Biyag ti tao. Agkasartan, apa man na makaawit ha, Kiana. Umdas ka din ti urnong tabani. Laglagi, ma'am. Narigat ag dardara sudos asumrot iti estado ti adan asawa na. Sana pare ko ti kwarta. At damit urnong tan, saan ka di? Pinagpaarami ta iti balay ti daddo mga urnong tabani. Di ka madanagan. Adapay sa baling nga urnong ko ditoy. Sige, makaamo ka nga rod. Ngampanag ko na, nasaysaya at no agurnong tapay. Sa tanto panunutan ti kalaysa. Kaya't kung ti maadan iti anak, Kiana. Uri siya nga masapol nga isaganaan ta iti husto ti panagsimpatan. Kiana. Na siya, awan problema. Kaya't kumaten ti makikalaysa kan ka. Ngam awan pa'y umdas nga urnong ta. Nayunan ta kumapay ti urnong ta, bani. O sige. Ganya ti pangadang mo. Iso ti masurot. Magagaran ako ng agbakasyon yan ha. Kailiw ka una yan. Kailiw ka maten, bani. Urayak ti panagawid mo. O sige. Ipapastan to ti agin niliw. Inton makabakasyon na. Agawid ka nun ni bani iti mabiit lakay. Kastaya, kaano ka now? Diya ka mo, di namat imbaga ti eksakto a pizza. Basta mabiitin kuna naman. Ay, sigurado man nga agdiretso iti ang tinubya na. Wan nga road, ngamanya ngay. Nubya na nga road. Kanayot ko ngay baga ngay kasarnan, tapno makapututain. Manutawan nan, taupay lakputot na. 30 nan. Wan nga road ngam di dan sapay mat kayat ti agkasar. Urain talatan no kaano ti panagsimpada, bakit? Sa dino nga tati ayan niya na. Diyak makita dito airport. Awagak man langin. Kailiw kong tinobya ka. Hello? Hello. Yana, sa dino ti ayan mo? Sorry, bani. Kailangan anagulang ha. Madidirit na. Anya? Anya't mapaspasamakan ka? Diya ka mo, bani. Ada kita dito lugar danti. Sa dino a lugar? Dito'y Davao, bani. Nagadayo matan. Naira na nagpasya kami. Ngam kasto'y matandirit na. Banog ko la siguro da ito'y ang nagbiyahe. Di nakpakadanagan. Umayak dita. Saanan? Aday unay dito'y. Kan ang mga numayaw-awan ka. Maditirit na. Ay, makapadanag ka madyana. Sana bali. Agawid ako ni Timabi. Okay nga, Rod. Aganad ka dita, ha? Juan bani. Pasensya ka na. Kailiw ka una yan. Ingam talaga ang maditirit na. Iso asaan ka na sukon dito airport. Sige lang, pawatak. Basta agpaimbag ka. Urayak ti panagawid mo, Yana. Kahit, kumusta di balayaw? Nalpasan. Untatang. Dahito tiladawan ti balay mi. Nay! Ay, dakil mo gaya ang baraok. Wen, tatang. Niya na tinagpaaramid iti dayta. Mabalin sa amit na pagnaidan. Mabalin ta finishing lat kurang nan. Kahit, nagkasar kayo ang around. Inton sumaro na pa nagbakasyon ko na, tatang. Nagpayagay. Kaanon tupay ngay? Kani mapaanan titawan. Agkasar kayon. Uray simple la selebrasyon. Ay, bayan nyo, tatang. Kasaritak pa'y tinobyak. Hello, Yana. Kumusta kan? Naimbag ka din? Juan bani. Agkita ko man. Kaya't ka makasarit. Apay ngagsangsangit ka? Ada ka di pariko? Ibagak to apaman nga kita ta. Umay ka dito ibalay ta. Adaak dito niya. Sige.
Umayak adagos dita. Bye. Yan. Kailo ka na. Ha? Payakas la dakkel ti tiyan mo. Masikog ka kadi. Bani, Masikog ka kadi, Ana. sumra ka. Iti o nagtipagsaritaan ta, Bani. Pagkawanin na ko, ma. Apay ana aramid mo ti kastoy kanyak, Ana. Apay aliniputan nak. Idi day chay, Bani. Awan kami. Taintarayan na kung day dya lalaki. Mano abulan ti sikog mo. Nasurok nga upat, Bani. Diyak kumapay agpakita kan ka. Nga makonsensya ak. Kan kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ket, ayan ti lalaki ang nakasikog kon ka. Awanan. Napanin iti abroad. Nailaw anak lang, Bani. Iso apakawanan na kuma. Sikat ay ayat. Ngam na di nak mapakawan. Awan ti maramida. Jakpela mo ti sawa kita. Lading itat. Ngam nasakita anak iti husto. Iso apong manawak matlan. Awanan. Naloko kan anak kau. Nanang. Sinaamon day di babae. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Naimbag ki di at adi kay penagkasar. Ada mo pagsayatan na naitantan ti kasaryo anak ka. Papanawa mo ni di balay mo takukuha mo na di balay. Makonsensya mo tamang papanaw kan kuha na ijay. Kan masyanak. Tapi nanawan mo ti lalaki anak kasikug kan kuha na tatang. Ay, Anya. Apay asikati makonsensya. Iso kumaa, ta nagaramid nga ron iti kalokwan. Lipatam da dya babae. Sinamon. wan anak kau. Sinaamon. Manangal lilaw mo't gayam day jayana. Kunam no asino akasisingputan. Kan kaumaan a babae. At damat gayam ilamlamang na. Sinaamon. Anya nga taman ng tibaga da ito babae. Kamauawag na. Hello? Adda ak dito ospital, Bani. Naalisaw na. Ha? No may nagsarungkaran. Pagyamanak. Ngam na din akong kayat ang makita. Awanin di maramita. Basta ay ayatan ka, Bani. Yan na. Nakasagana ka mong sulniti, tinagkurangakan ka. Pakawanin na kuma. Kaya't ka makita kan makasarita. Sa dinong ospital ti ayan mo. Taumayak. Napanan man ang anak ta. Nagkuyog damanan na itinubyan na. Ay, anyan. Kunak asinaanan ng sinublian naman ay. Ay, jak amo no anya tinakita na itiday chay a babae. Tadi na malipatan. Manipod na alisan, nagsinublian damanan. Nabayag mo nga main nga da relasyon da. Wuna, ngam ti pagdanagak lakay. Amangan nuulitin ng tumanan tinaramid na. Ti panang loko na iti anak ta. Nadanakam dyan anak ta. Makamumutin ano itulok na lukon daman ay. Binagbagaan tamutin. Awan ti pabasulan ng tao no bilang ulitin naman ay tinaramid akin ko ana. Agyaman Bani. Talaga nagtanok ka nga gayat. Awanan ti umartaw iti kinasaya at mo at tao. Sapay la ko ma. Talinak tong paldaangan pa yana. Ikarik, Bani. Ay ayatan ka. Si kalaang ti lalaki iti biyag ko. Na ilaw anak laang idi. Agsubliak iti abroad into no maalawas. Iti sumaro no apa nagbakasyon mo. Agkasartanton. Ita ko man. Ngam atrasado matan ti aldaw. Sana bali? Pagsagsaganaan ta. Kayan sana bali ta dan balay ta.
Sana na problema ti pag naedan tanto into nagkasartan. Madaniman ti panagbakasyon dyan nagtabakait. Wan nga road. Mga sawa mo't siguro. Hey, sapay la ko maa. No, awan man ti kalukwan nga inaramid dayjay. Ayan na. Ay, adda nga min kamalijay anak takag. At ayo dito'y balay, tinang ipatakderanda iti balay da. Tano adda ko malaeng iti asidag, mabantayan ta ti agbalin a manugang ta. Makita ta amin agaraw kun aramiden na. Buwan nga ron. Tirigat na kat adayo met ti lugar tayo iti ayan ti balay da. Kasano ngoy mabantayan ta. Malaksid no ila ko da. Tagumatang da iti sabali a balay dito'y lugar tayaw. Urayan nak ha. Taapaman na makaawid ak dita Pilipinas kat agkasartan yan na. Kaano nga ro ti panagawid mo, Bani? Basta itaabulan. Magagaranak nga ro din nga agawid yan na. Sige nga ron. Urayan ka, Bani. Bye. Hello. Idintip man. Apa yakas jay? Aday ta, ada akong ditay. Agtuktuk akon. Maklat-lakit din yan ha. Tadi na mo ti sasangpot ko ita. Sino ka kadi? Ha? Siyak ni Bani, sir. Ti aking balay dito ay. Sika sir, sino ka? Siyak ti kabarbaro nga akin kukuha iti na ito yung balay. Anya? Sir, kasano na pasamak da ita? Ginatang ko kaniya na ito yung balay, sir. Anya? Aday ta. Naiblock ko ni Bani dito'y Facebook. Awanin ti pang kontakan na kanya. Sa bagay, awan ti rumbang apagbot nga. Ngamin, amok anasingpat ni Bani. Di naklakit di idarom day chay. Ay na. Nagado ak kwarta da ito eh. Pangrugyak ngagnegosyo da ito eh. Yak ay ayatin ni Bani. Takwarta laang tikinayat ko kenkwana. Iso adya kun agpakpakita pa'y kenkwana. Kat naawaga mo, day jay a babae, anak ka. Saan nanang? In-block nak iti Facebook. Anya, kat kasano nga rodaytan ngay. Idarom mo laang ang. Saan nanang? Agruam day jay a babae. Ikam iti pagnakman na. Saan lanam na minsan ti panang loko na ka? Nanang. Idarom bukit din, anak ko. Masapol ang mabawim din naglakwan na iti balay mo. Baybayan nyo, nanang. Ni Apo Diyos latan ti makaamukan kwa na. Ay, nasingpot ngamin unay dyan anak tabakay. Ngam gapoy ti day taki nasingpot na. Abusuan mo tanday dyan babae. Agasam day ta. Nagrigrigatan ti anak ta day dyan balay. Ngam linaklakan na tinangilako. Sana intaray ti kwarta naglakwan na. Talaga siguro akas de ti aramid da dya babae. Ti mangluko iti pada na ataaw. Ay, masaya nga naklaang iti nagbambanugan piman dya anak. Ay, uray siyak Asino nga iti sana masayangan. Kat nagdakil agata ti pinangpaaramid da iti balay. Angem, awanan ti maramidan tayo. Tabimot kaya ti anak ta ti agdaraw. Rumbang kumaamay darum day dya babae. Ta sigurado. Ulitin nan tumanen ti mangluko iti pada na atao. Amangan no adon tupay atao ti lukwan na no bilang laeng. Nagpintas tinagatang ko alugan.
second hand. Ngam napintas pay lang. Ay, masadutak nga negosyo. Iso nga inggatang kulangin itilugan di naglakwak iti balay ni Bani. Apay ngay, jakmat maiprenon tilugan. Sapay pasalog. Idong parkulangan. Nadamag mo, tinapasamak iti da ijay a babae, anak ko. Wala nang. Natayan niya na. Ay, anyan. Kita man lang agpaiso ti biyag anya. Ay, nalabit, nakarman. Gapo iti madi nga aramid na. Nanang, tatang, aga product manan. Dakdakkel ti sweldok iti pagilya na papanak. Ngamin, triple ti sigud a sweldok ti masweldok ijay. Kasta aya anak ko. Wala nang. Kat patsa ka makaurnong ak adagos iti pagbalay kung tumanan. Ala kita anak ko. Tamangan lumaluko kan tumanan. Wen ka ro, danak ka. Agandat ka tamangan no maiskam ka manan. Saan ang tatang, nanang? Adan nagnakmak. Amok ton tiar aramidak inton sumaruno. Saan ako nabastag talaklatan iti sabali a tao. Nang runa, dumaipapan iti kwarta. Di ka agaramid iti dakas, tapngawan to ti pakadusaam. Kat di ka matbastag talag iti sabali a tao, nang runa no saan mo nga amam mo. Bueno gagayam, di taan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Hello! Welcome manan dito YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo? Sakbay tintay panangipatangatang iti sabali manan nga istorya wano episode dito'y drama abiyag ti tao. Kaya't kayo pa kablawan iti naimbag nga agsapa, naimbag nga aldaw, kanaimbag arabii. Sapay kumata kanayon kayo nakaradkad. Kat salamat iti kanayon nakadayo amang supsuporta, kan mangururay kadagiti uploads tayo. God bless you all. Katita, intay nga ro dandanggan ti sabali manan nga episode, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Miko, makaumay ka kadinton bigat iti balay? Mabaling ka nimit saan? Group project tayo, teramidan tayo, Iso anas ka nga datay amin. Amang ano saan da kapalubusan da uncle mo? Agpakada kiti nasayaan. Kaniring Pasko pa'y amin dagi tinaskan ni balay. Iti kasta, awan ti makagapo, tapno di na palubusan. O sige, namnamaan ka inton bigat ha? Karen, umayak nga umay. Sakbay mapan ka dyan papanan. Ilabang pa'y dagiti kawos mi kaniantim. Malawag! Unangkel, ang mabalin ka din ang bilang tasaan ko amalpas kat ituloy ko inton sumang petak. Ngamin, group project karamidan mi. Saan? Naske na malpas mo amin. Gapot adda papanak iton bigat. Kat kasapulak ti adu apag sukatak. O sige, aglaba ka ro din, Uncle. Saya atem ti panaglablabam, ha? Diyak kaya ti palpalaran. Nang runa dagiti branded akawas ko. Annada masaan na mamansyan. Uncle,
pag najabat la. Awan na talaga ti muna trabaho. Apay ka dilakay. Anya ti pag-uungtam. Kita ti pantalon ko Nay, branded da ito'y. Naman saan ang ti pantalon ko? Uy, anya nga taya tingkas-kasta na naglaba. Anya? Sumangpet tula day jabat la. Una yan day ja amiko. Sapay day tadye pantalon mo anangina. Huwag nga rod. Jack pa'y nausar itinapayag. Dinadalanan. Ala, kasaritam no sumangpet. Agsaga na day jabat la. Saan ka kadi makaaw-awat? Alay ko, apay nga tinong padaklat tanangkal. Kita tinamay ami ti pantalon ko. Anya tingkas naman naglabatan naman siyaan. Imbagakan ka saya aton ti panaglablabam. Ngam saan ka makawawat? Pasensya kayo, nangkal. Diyak mo gagara. Di ko namkindi, ingagaram salbag ka. Isu siguro ngayon padawat na kadagiti akin anakin ka, gaputa kasta ka. Awan sir bem! Anya? Libre ti kanam diti balay. Da kami ti makaamoy ti panagatal mo. Basit la abanag ti maitultulong mo kada kami, ngam palpakmat. Nangkal? Maminsan pa'y nga ramidem ti kastoy. Oy no, jak amu ti ramidakan ka. Oh, ape akas na tilang amiko. Kaslan nagsangit ka? Miko ko naman Mika, kung naklangarudan tiyawag mo. Alawanan, Mika no Mika. Apay, anda ka di parikot mo? At saka mo, nanya ti aramida kitibiyag ko, Karen. Diyak kong kabalan ti mapaspasama kanya. Ha? Apay, anya man ang tinaramid da uncle mo kan kaya? Amom, diyak matinggagara naman tiyan di pantalon ni uncle. Ay na, kasangsangpot ko lang di rabi kat tinungpana kon. Ha? Basit mo tinagbiddo ta kabanag. Yan para kadakwada kat nagdakkel. Ay na nagriga ti kastoy friend. Siguro, no si Bibiyag pa'y nagiti parents ko aging gaita. Nalabit asana kastin ti mapaspasamak. Ay, unay mo tan uncle mo. Mismo pa yung uncle mo. Ngam kasta titrato na kan ka. Uwan nga ron. Impagarob ko ang ipatagdakas pod nung anak da. Ayam saan met? Siya ti babaunan tayo di balay da. Uray biddo na giti anak da. Siya pat lati mapabasol. Ne, apay ngay. Kanayon kamutan amarabyan sika, Miko. Pasensya kayo, auntie. Diyak namin nakalugan iti paawi da. Nagnag na ako, tawan pa masahe. Di ko namkit de. Isad sa jam tap numaliklikam dagiti trabaho dito'y balay. Ha? Libre lang arod amin na nakasapulam, sadot kapay lang. Ha? Ay, no si bibiyag la kumadagiti dadakkel mo, isublidakan kadakwada, awan sirserbem. Anya? Ala, kartigam, inkainawan dagiti nanganan mi. Lepasampay amin at trabaho ije kusina, sakbay amangan ka. Ne, apay, agisang ka itin na po'y? Walang kel. Diyak pa'y ngamin nangan. Niya? Ket, dapat imbati da ka naman. Nakita kami ng uncle, ket saan mo na mabalin na kanin, gaputa. Itip jita dayo itay. Ket, anya nga ro ti kayat mo? Da kami ti mga iti-itip. Saan mo tangkel? Ang kanin ko mati aso mo na dahi jay. Niya? No anya ti ibati miya kanem. Isulag. Saan ka nga gisang? Mawatam? Anya? Ala, ikamanganan. Nakapilpili ka si kabakla. Kunamlan no ado ti may tultulong mo dito balay. Agarte ka kid na tao. Unay mo tinday tang aramid dakan ka. Kasla saan ka tao iti kasta pampamahian da. Win nga ron. Nadala ko mababalin na pagkamangak. Pumanawak lang ni balay da uncle. Ha? Jakon maanusan tira aramiden da. Amom, at dagayam uncle kong agsapsapol iti kadwa na iti balay na. Iso na laang tasan andito'y lugar tayo.
Kasta aya. Wan, awan asawa day nga uncle ko. Iso nga awan anak na. Kat agsapsapol iti mabalin na atulungan. Pagadalan na, iti kasta, adamot tumulong kan kuanan no lumakay. Kasta ka di? Ay, siyak man karon, friend. Iti kasta, makapanaw akong ijibalad uncle ko. Sigurado ka? Wan. O sige, kasaritak ni nanang inton malam. Ibagak kan kuan at tinagsaritaan ta. Iso na lang, tamaya dayo ka kanyak na bilang. Okay laeng. Sana bale. Taagsarak tan tulat ta. Kan agtali na idlat ta ti panaggayim ta. Tinapatag. Makapanaw kan iti sidong da uncle mo. Maasyanak una yan kan ka, friend. Nasingput day siya kapsat ko, Mika. Kinapudno na. Inawaga ko. Naibagakon kan kwa na ti maipapankan ka. Kasta ka din, Nana. Agyaman na kada kayo, ah. Awan na nyaman na. Ngam kasanon nga numamuan da uncle mo daytoy. Nagpakada akon. Awan mo't bibiyang da. Kinapudno na. Agkakasakit pa at imbagbagada kanya. Da uncle kan auntie. Gapo iti pa nagpakadak. Anya? Iswa pagyamanak. Gapo ta saan da kalinapdan. Ay, unay mo tindagi dyan nga agasawa. Nala, di ka madanagan. Da kami ti tumulong kan ka. Basta igad mo ti panagadal mo, ah. Saan at yararamidin da kan ka tilapod. Tapno sumaya at tibiyag mo. Naulpit unin uncle ko. Iso apagyamanak unay da Nana Sandra. Nangro na ka ni Karen. Ta tinulungan da. Tapno makapanawak ijibalay mi. Ay unay matanday dyan nga uncle mo. Uncle mo pa'y matamis mo. Uwan nga ron, tata. Nagsakit na panunutin, tikas di atrato da kanya. Iti mano atawon na panagnaid ko kadakwada. Pulos ajak na rik na napatega kadakwada, tata. Kasta ka day. Ay una yan. Nagamala, lipatan mo day jay. Tinapatag ka nakapanaw kan. Saan mo mapadasan dito, tinapadasan ijay. Igad mo ti agadal, ah. Siyak ti makamaw, iti amin. Pagyamanak unay. Awan anyaman na, Mikaw. Nagmayat mo ti kastoy. Bumangon na ka nakasaganan ti pamigatan. Uwan, tata. Nasapa ka nagriing tapno agluto iti pamigat. Magusto ak unay da ito'y lutom, ah. Agyamanak unay, tata. Naglaing kagayang magluto, Mikaw. Dala, mga tagarudain. Galpasan na, inkamutain. Ta mga numaladaw ka. Sakton ti makaamaw dito'y kusina. Hello, friend. Hello, Mika! Kumusta ka matan? Ay na, nasayat mo't, friend. Nakaragragsak ak unay. Gapot na nagsingpot ni Tata Cardo. Wan, nasinpo ta talaga ni uncle. Awan palikot kan kwa na, friend. Ay na, win nga ron. Saan pa naimot, ah? Ipaay namin nakasapulak. Nasayaat nga rin no kasta. Iso asaya aton ti agadal, ah. Hindi kasta, makaturpos ta adwa. Ay, day ta talaga ti pang pangrunak ita, friend. Kakonsentrate iti panagadal ko. Gapot ta kayat ko amaragpat ti arapaap kung agbalin a nurse. Manumatan atawan tinaglabas. Gamaging ka ito. Saan pa'y nagparparang ni Miko dito'y balay? Kanya kumagay no saan nga umayak parang. Siguro akit at damot ni Jay syudad nga trabaho iti parlor. Ha? Isulang mo ti trabaho ti bakla. Awanan sa bali nga muna trabaho. Anya? Nasayat mo't no umayak parang. Kaya tadamotan may panakil na. Ang no umay lang a baklalata nga awan ser-serbina. Ura saanan, mangipapain. Anya? Ay, manula-bula ng teorayain. Makagraduar ka ton, Mikaw. Uwan nga ron, tata. Kasla kaano la day di imayak dito, eh. Mikaw.
Awan ka di ti plano mamapan sumarong ka rijayan dang kelbaw. Ijay nagyan na miday. Ha? Awan matparikot no sarong karamida. Kwa tata, saanan? Ha? Amok matla saan daan naragsak para kanyak. Kan sipod pa'y. Marik na kasanak ang napatag kadakwada. Ngamin, no napatigak. Hindi pa'y lako maasinapol dak. Nga maging kaita. Hindi dak mat sinapol. Ha? Sarong karak to ida. Nood dan trabaho. Hello, Manong. Hello, sadra din ko. Kumusta kayo dita? Nasaya at latamot Nimi ko nga ay kumusta mo tan? Masaya at mate. Isungay mawagak, tawisin kayo, inton agradwar. Ay kawon umay kami. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Karen. Bala, namnaman me, tiyong mayaw, ah. Wan, Manong Cardo, sigurado. Ay na, congratulations, Miko. Ay, thank you, friend. Kan, agyaman akmat kada kayo, Auntie Sandra. Nangruna kada kayo. Tata. Awanan yaman nami ikaw. Tinapatag nagradwar kan. Wan mo't ngagpaiso, Miko. Ay na, magkakaran na ka mangawag kan kay ti nurse, Miko. Agyaman na Karen, my friend. O anya, naisaganam ka di amin nagitinaskan nga laan tayo. Wen, adami na ijalugan. Nasayat nga rod no kasta. Awad gayam, in-check mo ka di tilukan no awan problema. Ay na, siyak pala tindamagan. Amamutin kanyak. Tunggalad na pag natayo, nakasigurado tilugan. Nasayat nga rod. Ayabam nga rodan da Jenny Kenre. Tain tayo matan. Ang mga nuimunan dagiti kakadwa tayo. Kita am dahil panagmanmanehom, Ben. Kita'y kapayasuyab, asuyab. Kalasan na nairuam kanya. Inton kuan mairidop mo. Ben! Deras mo tanday taturturungan! Ay na, agyaman ak unay ti panang sarongkar mo kanyak dito yung hospital, Ay na, awanan nyaman na. Si kakit dimot. Nakaragragsak ak unay. Gapot ang umay kalata sumarsarongkar, friend. Ay na, naimbag ka pa. Tamalagip naklat ang umay kumustaan. Dangkel Ben, di na pa'y malagipan si ka. Ay na, di mon panunutan da ita. Adan tulat ta ti kundaway ang malagip da ka. Kan maamiris na dagiti sana nasayat nga nararamid da kan ka. Ha? Ala, adagsang ko na pasyente, Mika. Uy, Ron, panawan ka biit, asikaswag naging pasyente. Ay ko, nasakit ni mga nawagahima. Kasta matalisaka. Oray siyak, nagsakit ti dwa sakak. Diyak maikotiga po iti sakit na... Uncle Ben! Auntie Minda! Miko. Miko. Anyat na pasama ka da kayo, Diyak pagaruban na da kayo gayam ti pasyente. Kwa, mapan kami kumaijay ili. Agkasarang amin ti may saka kastoy matan tinapasabag ka na kami. Anay Basta ko. ka di. Ala, mabit lang. Dalusak na isugat nyo. Kayat mo asawan. Dito'y ka nagtrab-trabaho, Miko. Auntie, uncle. May saka makunaan nurse ita dito ay. Intuloy ko ti panagadal ko iti pinmanaw ijayan nyo. Intuloy ko latang oray na rigat para kanyak. Ngagtalaklatan iti tao adyak kapkapin ano. Kaslain pustak ti biyag ko iti tao adyak amaam mo. Angem, makunak ang nagasatak. Gaputan na kasingsingpet ni Tata Cardo kanyak. Kaya't ko ti umay sumarungkar ijayan nyo idi.
Ang mariknak ngamin, asa anak napatag ka na kayo. Isa anak ko na nagpakpakita pa eh. Ay, sana po no dayta, kanakan. Napatag ka kada kami. Miko, pakawanan na kami kumakadagitisan anasaya at ngay naraaramin. Kan impakpakita mi kan ka iti kalabas. Amok ang naglablabas kami. Auntie, ayos lang dahi jay. Naglabas yung dagi jay. Nagbalin akarit kanyak dagi jay. Tapno ituloy ko ti panagadal ko. Gapoy ti da ita akarit. Adak ita ditoy. Kitjak pulos ni namnama. Dito ita yung agkikita, auntie. Uncle. Kasano na ito yan? Saan nga umdas ti kwarta tayo pagbayad tayo iti bills tayo dito hospital? Huwag nga rod. Inawagak itay ni Manang Luz. Ngam na iranamat nga awan kanu kwartada. Kasano nga tan? Naimbang nga oras yu, auntie, uncle. Saan kayo nagparikot maipapan iti bills yu dito hospital? Gapota siya akong timang bayad. Wan, uncle. Ay, nakababain una yan kan ka, kaanak. Ay nan, auntie. Ayos laeng. Awan mo ti paggastusak, Adamat basit nga ornong ko. Ken umana ipagbayad ko iti bills yu. Agyaman kami unay kan kami ko. Nakaananos ka nga ubing. Kasta unay ti kinaulpit ko idikan ka. Agan nagtalinadlat ti kinasayaat mo. Wan, uncle. Gaputan mo asaan anasaya at agibales. Nasaysaya at lata tinapakumbaba. Iti kasta, nalag-an ti panagbiag. Agyaman ak unay, kaanakan. Sapay ko matagtalin na ti kinasayaat mo. Liklikam ti agbalin anatangig, tatibiyag kat kaslapilid ng agtultulid. Saan ngay tagnanayon kat adda kay tingatok, ngam no nasaya at ugalim, agtultuloy ti swertem. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Hello! Good day kada kayo amin gagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti barumanan nga episode, nga ipatangatang tayo itagundaway, amang tad-adal kan leksyon iti tunggal maysa, kablawan tayo pa da Florence Doctor, Susan Ronquillo, Marieta Cortez, kanilija Kilingkin. Intay nga rudan denggan ti episode 187. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Makakigtigtot mo dyan, naktabakit. Kulaat mutlatan ang nagisangput iti babae dito'y balay. Wan nga rod lakay. Nalabit. Makantsawa nun kadagiti kakasinsin na. Kanayon da ngamin nga ibaga malakayanan abaro. Wan siguro Kit napananan nga. Impasyar na tinobya na kadagiti kakasinsin na. Mapanakano mo kadakwada. Mapala siguro ipasikat din nobya na. Tanay, kasla nakagjakpa mo Nagpintas di kayan ayat na ba? Bayam latan Katno ko na ang mga sawan, adakan kwa na daytan lakay. Sapay ko matamaanusam ti panagbiag mi dito'y lugar may balasang ko. Nalpasan ti kasaryo kin ni Robert nga anak ko. Iso at ito yan balay may ti pagnaudan nyo. Wananang, di kay madanagan. Nairwa makitirikat.
Pasensyakan tanay, manalon laeng ti anak ko. Ngem di ka madanagan, taagtagibalay ka laeng. Di ka mapan ijay talon, tapno saan ka ang umisit. Ala, okay lang ang kanyak, nanang. Kaya't ko atulungan ti asawa. Ay nasaanen balasang ko. Kaduan naklaengan dito'y balay. Sigurado adi na kamitla palubusan di anak ko nga agtrabaho iti daga. No kasta, masikugan ti asawa manakaw. Wala nang. Kagap-gapo mi di health center. Nasurukan ang makabulan ti sikog ta asawak. Kasta aya, ay nikat mayat tanagsikog adagos. Wan nga rodanang. At danton apo kuyo kanyak. Nasaya at matno kasta anak ko. Robert! Robert, tumay ka man. Mapan kan iti ayan di asawam. Ano samno kasta nga agpambar. Tagagangay ti aginaw ti kasta. Wana na. Kabagis, ada ni Robert. Awan, napan ijay talon. Apay aya kabagis. Ay, ada ko maibagakan kwa na. Ada nga min apaplayan jay ka anakam para abroad. Katagkurang dapay iti kadwa. Ang mga no kayat ka anak mo. Anya, ay kasaritam to ngam numalumpay asumangpet. Awan jay manugang mo aya. At dada dita silid ta. Inakmampay nga ron kita anta anak na sa akto agawid. Tagsubli akto manan numalam kabagis. Saan kan nga agabroad, Robert? Panawan da kami kadi iti anak ta. Awan kadwami dito eh. Dananang kantatang ti kadwayo kini baby dito balay, mahal. Saan da kayo abay-bay ang dananang? Saan ka din, nanang? Wen, adda kami mat akabalay mo balasang ko. Saan da kami kumapanawan? Ala anak ko, di mo ipilit ti umadayon no saan akayat ti asawam. Maikawalakit di iti ipapanaw mo. Bakit? Saan ta ama kaurnong no jak agabron? Amamat ama kitaltalong kami lang. Barang napintas tigasat ko yabron. Kat makaurnong tayo ti pagbalay ta. Kan pagadal to ti anak ta. Kasla jak kabaglan na mayadayo ka kanyak, mahal. Kabaglam na ita, mahal. Kastala iti damo. Ngampat tsak ama irwam kantungot lang. Gundawayak da ito yung oportunidad. Tadamang tulong kanyak. Orasyak, nasakit mo't para kanyak ti maisina kada kayo iti anak ta. Ngam kaya't kung amin nga ipaayan iti napintas ang masakbayan ti anak ta. Bakit? Nanang, agawid kami pa'y kini baby iti lugar mi. Inakipasyar ti anak ko iti balay. Ha, ay katuan balasang ko. Kaano ti subliyo? Diyak pa'y amo, nanang. Sige nga, Rod. Tainak tumang puros, itiyawid mo anak natin kan prutas. Hello, nanang. Awan ka di pa dagita, gina? Awan da pa'y nga, Rod, anak ko. Diyak nga bin makontak ti cellphone da asawa. Diyak makasarita. Naku na nagayam, anakapsot ka no ti signal ti cellphone, ijay lugar da. Isumat lagayam Ang mga no paawi din dagijay. Di ka madanagan, tano makasangpot dan. Awagan kanto adagos, anak ko. Nagyaman nak, nanang. Hello, balasang ko. Naimbag awagan ka. Hello, nanang. Apeng imawag kayo. Inyag ko aming ti cellphone dito ayan ti signal. Damagak la kuma, no kaano nga agawid kayo, balasang ko. Do abulan mo tin, adi kay nagawid ito eh. Kailiw da kayon iti apo ko, may. Kuha, di na kami matpalubusan nga agawin. Masakit nga minti amak, nanang. Kadwag ka no ni nanang ang mga sikasukan kuha na. Kasta ka de. Ay, kaano kayo nga ta makaawid nga, balasang ko. Into no may alawas siguro, nanang. Sige, urayan da kayo, balasang ko. Agawid kayo, no agimbag ni abalayan, wan. Wan, nanang. Sige nga, Rodan. Bye.
Asino jay kinasarita mo ti silfong? Jay manugang talakay. Damdamagak no kaano nga agawid da. Inton umay alawas ka no. Ngam saan pa'y asigurado. May kawa siguro Awang mga minon di anak ta. Nalabig. Mabae nga agnaid dito at di nakadwa ti anak ta. Hello nakong! Hello nanang. Nawaga kong dasawa. Kat, anyat ko na nangay. Sanda pa mag-awin? Ta agkasar ka ti kasinsin na. Ha? No kasta, saan na masakit ti lalaki akatugangam? Saan nanang? Nasa lunat ni tatang. Anya? O sige nanang, tada pa ramidag. Umawag ak tumanin no madamdama. Bye. Bye, anak ko. Ne, apay ngay akas jay. Saan nga agsusurot ti ibagbaga ni nalin arason ti saan da panagawid dito'y balay? Naglawag mo't di imbaga na kanyak, ama sakit ti amana. Bakit? Limok magmat ti manugang ta naggapo di lugar da. Wen nga ron. Magura ka. Malagip ko idiinsikog na ti apo ko da. Kasjay ti kalukmag na ide san aya. Ha? Nanang, ibatik ni baby. Ada papanak. Ha? Papanam. Kuang gumatang akit ti diaper kan gatas na. Mabait ka laeng, mga nuagsangi ni baby, anak. Uwan, tatang. O sige, mapanakon. Bakit? Naango mo. Nagbanglo arimwa. Yung kaligligos na. Nagpapintas ito hustaw. Nagkiting pa ijabado na bakit? Tilamadmadlaw mo alaklakayan. Mas dawak lang kami na. No kaano anaganak. Sa kasjay ti istanti pa nagbarbado na. Rumuwaraming anakalamang itibagina. Ay na, sumanangit ka pukutan bakal. Ay nawon nga rod lakay, sa pulin na ti inana. Awan mo nga minun dyan manugang ka. Inawaga mo na ya. Ay na, itay pa'y ngaw-awagak, ngam di na sungsungbatan ti awag ko. Idikwan, naidip mo ti silpon na. Anya, ay una yan. Uray ko manuag tiksmag. Ay sublatan nakman amang isala iti apo ko talakay. Naktangan akon amang isalsala kun ko ana. Malalala, iyag mo, ti apo ko ta. Nanang, agawid akpay di lugar mi. Ha? Ikuyog mo ni baby? Saan, nanang? Agbati pa'y laang. Ha? Agsubli ka adagaws? Uwan, nanang. Ang makitan to. Basta umawag akto no kasano. Hello, balasang ko. Siya akong tinang sungbat dito cellphone ni nanang yaw. Patpaturugan na ni bebe. Okay lang, tatang. Ibagak ko maadyak pala makaawid. Masakit man ng tiamak. Awan mga sikasukan ko, ana. Kasta aya. Ay, kuwan na. O sige nga rin, tatang. Bye. Bye. Ay na, auntie. Saan ang pudno ang nagawid di manugang yung ijay lugar na? Ha? Anyat kayat mo asawan, Mila. Katno ka na yun ko makita ijay ilim eh. Dinak ngamin am-am mo di manugang yung auntie. Ngam siya, am-am mo. Mabit na ang taipakitak tiladawan na iti cellphone ko. Inalaak ida itiladawan ka. Oh, dahil man ni. Kitain nyo. Ha? Huwag ngagpaiso. Aguray ka. Masikog ka di. Wanan ti. Adda ka kibkibin na alalaki. Wanan ti. Kabit na lakit di dayta. Ha? Kanayon ko ida makita ijay ilimi nga agkuyog.
Kat iso nga imayak, taumay ko ipakita dayti kada kayo. Apay ngay akas jay ter aramidan ti manugang may. Hello anak ko. Hello, nanang. Pangkaasyo. Pagawitan yun, tasawak din na balay. Kasi matanak mo. Kasano apagawitan may kat adamat nga ruden sa bali akadenden na anak ko. Sukunan yun, tasawak, nanang. Pangkaasyo ko man. Sige, sige. Basta idyam kumamot nga ruden ti aginom iti arak dita, ah. Wala, basta sukunan nyo, tasawak. Magawitan nyo, nanang. Diyan namin makontak ti cellphone na. Sige, anak ko. Apay nga da kayo dito'y nanang. O may dakasukunan balasan ko. Pangasim, agawid tayon ije balay. Oo, kita umto'y anak mo. Kailiw na kan. Sorry, nanang. Diya ko nagawin. Adan anak mi ka ni Jimmy. Iso na iti umbak kita. Kasano nga rudan to'y anak mo? Da kayon ti makaamukan ko na, nanang. Uray tadamatan anak mi ka ni Jimmy. Jakmatan ay ayatan ta anak yo. Iso nga gawid kayon. Kat jakon agsubli ije balayo. Ano niya? Inayat ka, itinapulno. Yung mapay ngay narawin mo, di kastoy kanyag. Anak, agin inom ka manen. Manipod si mangpat ka manipod abroad. Kastalatan ter aramida man ako. Nailangan sa mo. Awangas na lang. Tapos ba, may niliwag ko di sakit tinagam ko. Nagsakit. Tinaramit asawa kanya. Nagsakit na lang. Ala, aklunum kumanti amin, anak ko. Awanin ti maaramidan ka. Jak maklo na lang. Jak kabailan. Ay, tagta asawa. Numapoy pinangawan na ka. Apay, nanak nga. Mangan ka, nanak ko. Nagkutong kan, tadi kamat mangmanganan. Ang ganas ko, mga nanak. Tinasayaat, subuan kawan. Agnganga ka, anak ko. Saan amabalin, adi ka mangan? Tamaapektaran ti salunat mo. Nanak. Agnganga ka, anak ko. Saan kumaanatang kanti ulong? Tauray anyat mapaspasamak, jak ipalubos ang mabisinan ka. Tadyak kayat ngagsakit ka. Panunutom ko mati anak mo. Kasapulan na ka ti anak mo. Isu nga isublim ti sigod a kinaganay kay mo anak ko. Apay, asino tinapatpatagkan ka. Di balang kantis nga asawa mo no ti anak mo. Ha? Patib kerem ti pakinakam mo anak ko. Di ka kumapailuyos itiladingit amarikrignam. Adda si ti Diyos anak ko. Isu ti pagkaptam. Tapno agbalin ka anatibker amang saranget kadagiti panubo. Adumteng itibiyag mo. Daddy, sakti ka laingan ni Jay classroom mi. Ha? Talaga, anak ko? Wan, Daddy.
Wow! Kablahong ka nga ron, anak ko. Ay na, naglaingan to, anak ko. Kismar. Daddy? O sige, agpasyar tayong to kadalologan, Luna. Tayong to ag-swimming, anak. Yes! Makalanguyak manan! Ngam, saan tayo kadwa ni Mami? Makumikom ti naman ako. Ado ta si kaswen na. Ay, naminsan laang ngamin anakitak ni Mami. Ala, sa nabali, anak. Taintan to pasyaran ijabalay na. Ay na, nagadutin nyo korda medal mo, apo. Lola? Ay na, congratulations, apo. Naglaing ka. Thank you, Lola. Nangang, agawit tayo. Sige, anak ko. Kablaawan ka, anak ko. Ha? Anak ko, ay nadakkel ka na. Katpun no gayam tinaidanon kanya kanalaing ka diti pagadalan niyo. Mami. Pakawanan na kumaanak ko. Ado tinagkurangakan ka. Robert, sorry. Pakawanan na kuma. Kinapuno na. Nabayagan na pinanawan na kami ni Jimmy kadagiti upat nga anak mi. Anya? Amok nga awanan pasat ko di tapusom. Ngam kayat ko lata nga ibagaday to eh. Ornusan ta kumanti amin kadata. Agsinublyan ta kumapara iti anak ta. Tinasayat. Sana dito ti pagsaritaan ta. Agsarita tanto dudwata, Nalin. Ladingitak, Nalin. Ngam, awanan panagayat ko gan ka. Amom no kasano, ngay nayat kay di, Nalin. Awan amo ka nagbasulak. Tilang amo ka nagkurangak kan kay di. Kat ti presensyak. Uwan. Sikat tinakarik na kiti nagpay duma panagayat. Nakasingsingpat kan nakadungdung mo kaunay kanya kiti. Uwan, Nalin. Ngam sinayang mo dahi ta panagayat. Mapakawan ka. Ngam lading itek. Diakon may subli ti sigod na panagayat ko kan ka. Awan ka din. Nagbati nga uray basit. Awanin, Nalin. Isa pasensya ka lakuman. Ibilang talangin ti tunggal maysa kasagayam para iti anak ta. Nalaka ti mamakawan iti nakabasol kan ka. Ngam narigat ngay subli ti sigod a panagtalek ta nagpiglaten ti sugat nga impalakam na. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.